So, wala sila time out, no? Galaw, galaw, galaw! Ate, minsan mo nandiyan asawa mo. Galit si Marvin. Shit! Utak, ate. Okay lang. To! Dali! Dali! Ay! Sige pa po, kumabo! Yes! Si Liberato! Liberato malit. Kailangan mo, kailangan mo. Lalim mo. Lalim. Sa'yo ba? Sa'yo na! Yung iyo. Sa'yo na! Bigyan sa rep. Tulak nyo na, oh. Pahirapan nyo pa yung rep, eh. Rep, reject. Si 550. Oh, dami lang nakakita. Ay, shit, nothing. Wala! Up! Yes! Nice one! Hoy! Natutulog na, scorer! Natutulog na! Up! Up! Slam dunk! Yes! Papel! Iwasan yung pass break, ha? Tut! Ano ba wala na silang timeout? Wala na silang timeout, ha? Bus na! Ano ba bawal pag running ball yung timeout? Outside, outside, outside. Relax lang. Akala ko bubus na timeout nila. Ano timeout eh? Ha? Relax lang, MP lights! O ilan na na timeout nila? Timeout nila yung... Ang dami na! Sobrang timeout nila? Sobra-sobra na, sabihin nyo! Ara! Sobra-sobra na timeout nila. Yan, timeout, ubus na yata! Ba yun? Kanina dalawa. Kayo dalawa, di ba? Isa pa lang nagagamit. Pero pag dalawa kayo,